Lepak dari sarai. Banyak langgan apa dah jadian? Bro. Enggak punah aja. Iya, iya. Iya, dapat. Iya. Bapaknya boleh. Besok semua. Balik bos, udah pagi itu amplop ya, nih. Ya, Mataram ya, cuma. Mataram nih. Dan petako. Ayo, nak soléh-soléh nih. Jadi, barang ganggu, belum jangan denyah, tiang, Bu. Soalnya, do, ragane beling. Aku ninggal kena meleketik, belum. Aduh, secuma, Pak, nih, aduh. Nggih. Nggih, kadang lucu bapak kan dia. Nangis kadang sing ada ngalih, kalau. Nggih. Wuh. Siapa itu kukunya? Kalau berani, datanglah saya ke sini. Jangan main belakang. Kalau itu. Kalau begini cara saya, pada saya, apakah itu? Kamu laki-laki itu seperti pepatah mengatakan, bagaikan telur di ujung tanduk. Yang artinya, banyak bicara tidak ada arti. Kamu ngerti gak bahasa Indonesia? Makanya belajar bahasa Indonesia. Menurut Presiden kita, Pak Jokowi. Belajar. Anggot, anggot. Kirain gancang. Kalau begini caramu, nanti saya orangnya, timpalnya. Kaku, kaku. Kalau kau, hah? Ketawa ada preman nang sini apa kupipin nang gede. Tapi malah pergi no pedagang usum nih. Usum mahal. Yo pergi no mahal, mahal nih. Satu ya mahal. Sewa sing engké. Yo. Siap. Di mana saya? Ya, tenang, ini Bapak. Ini Bangli nih. Loh. Apa? Dong, dong, ada jadi pengen cerita, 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 bagus, bagus, kayak masuk, kayak masuk, kayak masuk, kayak masuk, kayak masuk, kayak masuk, oh, iya. Dong, sadar kakeknya jadi penjual jalan, belajar, sadar, belajar, sadar, jual, sadar, kejar, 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 iya. Oh. Kéné gua ngajak muani tidong ngeluh boyo. Secara nyi mai nyi ngajak cang ke gumin Bangli nyi ngatur ngayah. Betawang cang nak lua jegégnya culi cang dini nyé. Apa? Culi cang dini. Kalau culi tu kéné culi tu, culi tu. adannya? Né Déwa Aji Senggi ya. Adan jelema to. Ini macam-macam nak lian ja to, lian ja to, bék. Saat ini nih macam-macam. Mitran cang dini ada masih ha. Abih lah mitra. Iya, tunang cang Déwa Aji Senggi ya, mitran cang namanya nyén. Nyén? Né Gong Méong. Adi suruh aku matak gumitit. Eh, ini macam-macam. Sing non ni Gong Méong cang muda bagus yén sing non ni tolih yén ada kulitnya abu-abu metalik coba ya. Oh, tuh, méh, yang adané jelék, kulitnya abu-abu metalik. Nang, ninyo lah ni ada anak jelék, bodoh nak duit nak ada anak dini. Macam-macam ni nenek betul bungut jadi babi kecap, ha? Siapa bungutnya saya babi kecap? Ni. Emangnya bungut saya? Nang nya, tai. Apa bilang? Aja apa bilang, nang nya apa orang gitu nah. Raga meplengsot ya bungutnya aja cang igal. Kan kalau dirai bahasa Indonesianya, bahasa Balinya apa? Bahasa Indonesianya apabila. Nang nya apabila. Rai. Apanya? Bahasa yaganya itu. Sudahlah. Suba, kita pada naik sudahlah. Sekarang ketekaan. Hah? Ke sekarang ketekaan. Sekarang ketekaan, jani teka, itu ada bungut ngirai meplengsot, kan? Bahasa Indonesia itu sekarang. Oh, gitu. Teka itu ketekaan. Rai. Apanya? Tegang banjir itu, tegang banjir itu. Nah, benegak nyi. Ah. Yén benegak tegul bungut nyi. Kita bungut nyi lanying cara Garuda pasti nyotol nyi. Emangnya bungut saya kepisangan? Aja nenek lain. Bahasa yaganya di penonton beliau. Sudahlah. Yén suba liu niki malu penonton, tepuk tangan pas luar biasa, cat orang anyar dini. Nah, pang kéto suba, binatang film kel pesu. Ah. Binatang film. Tuh ada di TV dah kok. Oh, tuh si Rekon. Wéh, sinetron, kata nah. Si Rekon bungutnya. Aja, Rai. Oh. Tawang adéng-adéng magending. Adéng-adéng magending, Rai. Munyin cang serak, tunit loné meli sosis bakar, kayak katikné macelep. Itu namanya kakus namanya. Kakus, rakus, kata nah. Nah, Rai. Apanya? Saya ke. Belang banyi ngalih tongos. Aja nenek. Nah, ngudiang nyi Toto, ha? Koné negak. Tuh, benar. Ngawi marang. Lo nampak kan? Ya, telah belai panitia. Ya, lakukan panitia. Engkén? Oh, ngeles langsung nyi. Petisi sepaku pokoknya langsung. Akan bang. Aja, tidak. Jani nanyang beneh-beneh. Man? Man jani kén? Hah? Hah? Kénkén. Dadi pinang lingu. Sing, di Bangli nanyang beneh-beneh apa ben dini? Dija? Di gumi Selamat. Genong di Selamat. Mundi. Tek, tek. Pun puri Pumutin. Pranawang tiang Jero Gedé. Tawang kaping banget. Sira pesan ngatu. Nggih. Sira? Bukan ring. Eh? Bukan ring. Eh. Di Déwa Nyoman Yurai Yudistira, Déwa Ratu. Nyoman Rai Yudistira peseng aduh. Ternyata aduh saking Mataram Lombok. Aduh ya. Uning Mataram manusia tanpa rambut, aduh. Yang Yudistira nak bagusnya Yudistira pelih pelekad. Udah pelih pelekad lagi Yudistira nak. Mapepel lah. Mapepel nih adanya Yudistira. Lekad di punduk, eh. Tadi kita. Mana bepal? Itu di punduk lekad. Aja nenek. Ayo. Ya. Nudur. Kurang. Adi alus sih dia. Sing bani, Cang. Adi gitu. Ya, uang langsung ada ben potong, yang langsung, you know. Aja nenek. Mau nih luwih gitu, Cang. Man. Jangan malu kalah, eh. Sing ujang tuh. Ya, bawa apa dah kau bungut lah. Bersemangat ikan lah, Les. Weh, bareng lanjut. Tiang lanian nyeluk nanah taluh butuh. Ini bungut, ini bungut, ini kenapa? Apa orang nyeluk apa? Kan ada bojog. Kan pesu nanah butuh nih. Wéh! Butuh bojog. Lah, tapi nah, di bumi seni ini orang butuh-butuh gitu nah. Surya wongnya pada nonton, lah ngadi jak jero mangku, ha? Salah, salahkah saya? Salah. Kalau bahasa Indonesia, adi, you apa butuh? Apa, eh? Kalau bahasa Indonesianya butuh gizi. Maksudnya? Nak butuh kan lu. Tadi kata? Kan perlu. Perlu nih kayaknya. Kemanusiaan ini yang laki-laki semua apa butuh. Jero mangku mata jero. Jangan nyi masak gitu nyi. Apanya? Ah, jangan salah kalau udah aneh. Saya kira Om Swastiastu. Ini dauh-dauh ini samian muslim nih. Coba mawon malih pisan semangat luar biasa, Om Swastiastu. Nah, ini malah luar biasa. Ini malah ya gumin Bangli ya. Ini macam-macam ini nah. Gaya masyarakat ini. Oke. Onyang ini nambah kasta. Nih. Ini onyang di Soroh Ratu Aji itu bagus, Dewa. Oh, Dewa Aji. Kayak ke karpet Soroh Ratu. Apa? Atu gol. Macam-macam. Yang penting kan ada atur. Bumi sugih ini, ini macam-macam nah. Ini orang ngigel lagi WC anak bumi dodo. Oh, dong ini kan bumi gua kurang ah. Kenyan. Bumi ini ada WC bertepung jadi kelabang ada kakiau. Saya tidak kelihatan. Dong tidak kelihatan. Kan menjalannya saya ke sana. Tidak kelihatan kelabangnya. Karena saya jalan raya. Belum saya. Dong nyebut lempung saya. Para nengok saya, Pak. Ledok, Pak. Tolong, Pak, tolong, Pak. Ini kita sabar dong. Udah kita sabar dong. Kada nak alu. Kenapa kamu murahan? Téh, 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 téh. Cih. Téh, bungut mama, ini bungutnya. Nah, anu, nah, kena kan téh, téh. Oh, ya, nah, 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 dija WC, dija bin percacaan ini, nih. Tuh, WC di jeronya. Orang nyi WC anak megantung celana, megantung baju. Mau ini duit sugih nak dini, nak di Bangli, nak di ngawang-ngawang, nah. Cang ini nyilih WC daun ini kayak angkat WC mau pintu gebyong dini. Kéngkén to. Ini macam-macam. Mau pintu gebyong dini kalah ada pemedal wantel dini. Wah, mau pintu gebyong. Hah? Jadi kita para undang cang bunyi gebyong gitu dini. Pintu wong, ada sing pintu gebyong. Ini macam-macam lah gumi sakti dini di Bangli. Adi kata. Daya WC mau pintu gebyong. Apa? Kayak angkat ngidam keran, satu ini pesulipi lain. Keran ini pesulipi. Aduh. Baru ngirat memunyi kerannya. Apa betnya? Cang ke sananya, juga misi gedung, belakang ke WC ini. Jejah saya. Udah jejah? WC ini misi impos. Ada impos ya? Misi selang pun gitu. Ke tower ada namanya. Oh, tower. Tower, tower bungutnya. Ah, jangan ada bang lak-lak gumi désa kayak gini. Apanya? Dini nak gumi sukses, ini gumi maju, mas sawat secara nyi ya. Di kelinjing ini mana sa? Ada. Nih, Mbak Uning dia niki bunge, tidak niki, mémé dia niki besene Mek Tut nggih. Mek Tut Pangot Wati. Inggih, pidan nak ragane kedas, jegég putih, Bu. Kalau sesai aboh manjus ngamin kulitne. Nggih. Jangan, Nyi. Jangan, Nyi. Yang kan ada kita ibu mau balik, mulih mau. Udah, ini tidak boleh. Hah? Katos ora kulit sama. Nah, nah, saja nyi ora katos kulitnya. Ngelok nai. Badeng kan? Badeng kan? Urip cang badeng nyi. Sudahlahnya. Jadi paling aja tunun cang basang. Tidak kelihatan? Sing. Masa? Sing. Sing tawang lo. Sing. Kan basang ke dunun. Cen. Cang nang abo ke sing tawang ke basang ke dunun. Kenong nyi. Ah, jangan mani-mani nyi. Yén nyi né ke banjar itu terus ke banjarnya nah. Adi ketu. Ini warna kulit nyi dorehnya bisa onyang banjar teko. Apa warna? Warna bukul. Engkén. Plung, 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 plung. Pak boleh nah. Saya kok misi babak belur. Babak belur kéngkén maksudnya? Pamplas itu jenengnya. Sing, kan beli di Seramakat dong. Seramakat, supermarket. Seramakat jenengnya. Biang di supermarket. Nyén biang kan? Saya. Udah nyén biang kan? Lo ajak buku kusir, eh? Iya. Udah nyén bisa biang ajak buku kusir, eh? Supermarket toko serba ada. Oh gitu. Oh, beli ke bakso sama dong. Aja namanya. Lain. Oh. Awak malu kena ada duduk malu sih gitu. Oke. Pemekas pasti nggak sabar mau kriuk nenek, ha? Aman. Aja tangkil mah dia, ya, anu malu. Iya. Yang sesuun. Oh. Itu mama. Madé Rai Jua Dingahan. Jadi bong ini joget. Tawang gelah ané jani. Nah, begitu swadarman. Liang gelah dados sisya. Nyén sing demen, nyén sing liang, nyén sing lega dadi sisya. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Minab wénten titah jana. Jani dalu tunasan semua ada. Ané jani jalan jua penangkilan. Nah, begitu dulu. Lain-lain. Koning lah kokos, Bos. Oh, ampun. Asal satu walau murah sini. Oh, mangkin sapunapi? Wawanana samaya sira Nyi Sumanglah lawan sira Hyang Durga Bhérawa. Nah, mapan Ida sesuunan ada samaya, artiné ada bakal atur. Oh, atur si cabang bayi pinakané padaksina. Bakal ngaturang cabang bayi pinaka padaksina. Kang Idang nyangih nyén badan ilmu sing kéto. Oh. Wisésan pamenék pangancam sidi. Nah. Nyalanang saking kena mémé pang majalan. Anggona pelampias. Anugrahan masih pang bakal. Nah, jalan tengah nih alih jadi pang kedua bakal. Sané mangkin kayun sing ibu ratu asapunapi? Waca mangkin pepara. Cuma ke ruang sanak mapan itu pinakaning sisya saya. Nggih. Ujung kita balik kanan waktu. Jejak mangkin mriko kalau katulis, yang mriko. Anu suruh sira musi. Waduh, jani raga do, matugas, pemaling kok kane sira kado ane lari, bro. Ratu, bang dan pocol nyén titiang dados sisya kasayang Palungguh Cokor Ratu. Titiang banget mangkin jagi ngiring titah Palungguh Cokor Ratu kan sakémaon. Dut, sakémaon pisan titiang Warung Nugraha. Bang dan kanti titiang tepuk ke ragané bang konten titiang tawang. Ah, majeneng ke kéné, yén serem kéné sinah tawangan tiang murid Palungguh Cokor Ratu. Mau balik kok baca apa jegeg? Nggih. Yo, mangkan ratu nang banyak to. Bang sing pocol. Ada. Ini pinakaning ratu ning sebelah. Ratu ning ratu. Nah. Ono panugrahan sira nang ibu kelawan ini. Baik. Wong aran ngaji ning kami buta. Kelawan budak setegal ngerang. Nah, budak setegal margia. Baca jegeg nik ngaluk. Ibu dong di pelayan dewa saya. Wanyuci laksana markanang sétra pepaya. Nggih, Ratu. Terus, terus, Ratu. Masih puang mungkin pamargin di tiang mangga kemangun sané karahayu. Nane parianto, Nyai. Sampun nang papat kali taman tuh, Kang. Sayuwaki, Ratu. Oke.